Takuk te buk song pung kaham jotono kolom baikha kaisa news poti bati kolom dehin news media busalgo news 24 hinoi sob somoi no Tripura Motha no attack khayoi bini news media chalijak norok nai mano borok kaisa live video khai noitan somoyo live news songroho khayo a jaga nai di CPM fan tongnai Congress fan tongnai ba BJP fano sobsomoi Tripura Motha no kutukjak tamkai Tripura Motha no borok asok kai jealousy nango amso kai chajai yango Tripura Motha no Tripura Motha phai borok ni Bangladesh ni phaioi tongnani kost tongsoka o Tripura habo tau borok nahari nayo Donpur Boxnogor by election Tripura Motha sabo bai thangnai borok je bai thang a bai si support khainai bujikade borok tau BJP no bo khaiya CPM no bo khaiya hinai borok joli jagoi tongo ari Tripura Motha ni morji bai cholinai ba norok Bangladesh ni hazar koti phaika kaisa news de chaloka kaisa news de sramka borok Bangladesh ni koti phaika koti hinjago lakh Bangladeshi phaika Tripura habo aboni kaisa news de saroka Tripura hani Tripura sarok party khai Tripura Motha songsaka tabuk chung tamo khaisini ostate roka khainai abo sini byapar borok ni matha gaminan tam dorkar salpai keno Tripura Motha ne tui news khayo nai di o poti-bati kolom tahukte bukusong poti-bati kolom no marka warning marinai Bangladesh ni phaioi obo hai news tasarok di obo hai tomung hamya tasarok di ni sadi jotono khorang tisa bai tahukte bukusong je YouTuber tongnai chini charai rok jotono poti-bati kolom dehin poti-bati 24 news no ঠিক kai rose khai bai di tahukte bukusong Tripura no rose khai kunu manan kroi wan jino rose khai gadi abon pore joton thanjang nai ai nai di borok ni media rogo daily ni kullaijak Bangladesh ni asuk hazar phaimani borok abon tisai romya potikaro siya brung phaiman no saya Tripura rajniti khaiman no khai borok chajai yango Tripura rajniti khaimani sa bai thangya borok abono tui tam suba suk jealousy nangjak bokrok tungjak saimaya sal brum no Tripura Motha no kutukjak hambai tahukte bukusong norok nai di